Analitik geometri sandığınızdan çok daha tehlikeli olabilir. Peki iki noktayı birleştiren basit bir doğru nasıl olur da matematiğin en güçlü fikirlerinden birine dönüşür? Bir eğri düşünün, herhangi bir eğri. Bu eğrinin üzerinde bir hikaye anlatacağız. İki noktayla başlayan ama matematiğin en güçlü fikirlerinden birine dönüşen bir hikaye. Fonksiyonumuz bu. Basit bir parabol. Bir noktayı sabitliyorum. X eşittir 1. Bu bizim referans noktamız olacak. Ve ikinci bir nokta daha koyuyorum. Şimdilik uzakta. X eşittir 4'te. Bu iki noktayı birleştiren doğruya bakın. Tam sarı noktadan başlıyor, tam yeşil noktada bitiyor. Bu bir sekant doğrusu. Şimdi iki önemli mesafeyi işaretliyorum. Bu yatay mesafe delta x. Bu dikey mesafe delta y. Ve bu ikisinin oranı bize eğimi veriyor. Delta y bölü delta x. Şu an yaklaşık 1,1. Delta x eşittir 3. Yani iki nokta arasında x yönünde 3 birim var. Delta y ise yaklaşık 4,3. Şimdi izleyin. Yeşil noktayı sarı noktaya doğru yaklaştıracağım. Ve eğimin nasıl değiştiğine dikkat edin. Delta x küçülüyor. Eğim de değişiyor. Daha da yakın, eğim düşüyor. Biraz daha yaklaşınca 0,603. Bir sayıya doğru yaklaşıyor. Görüyor musunuz? Eğim bir yere oturmaya çalışıyor. Delta x neredeyse 0. Delta y de neredeyse 0. Ama oranları yaklaşık 0,6'ya gidiyor. İşte o an. İki noktayı birleştiren doğru, tek noktaya dokunan doğruya dönüşüyor. Sekant doğrusu teğet doğrusu oluyor. Ve eğimimiz tam olarak 0,6. Bu sayının bir adı var. Bu fonksiyonun x eşittir 1'deki türevi. Şimdi az önce yaptığımız şeyi matematiksel olarak yazalım. Delta x 0'a giderken delta y bölü delta x'in limiti. İşte bu dy bölü dx'e eşit. Kesikli bir oran sürekli bir orana dönüşüyor. Ve türevin resmi tanımı bu. F üssü x eşittir limit h 0'a giderken fx artı h eksi fx bölü h. Az önce gözlerinizle gördüğünüz şeyin matematiksel dili tam olarak bu. İki nokta arasındaki ortalama değişim hızı tek bir noktadaki anlık değişim hızına dönüşüyor. Şimdi bir adım daha ilerleyelim. Bu fonksiyonumuz tepeleri ve vadileri olan güzel bir eğri ve altına ikinci bir eksen koyuyorum. Buraya türev fonksiyonunu inşa edeceğiz. Ama hazır formülle değil, gözlerimizle. Bu sarı nokta eğrimizin üzerinde gezinecek ve yanında taşıdığı bu küçük doğru o noktadaki teğet. Teğetin eğimini canlı olarak takip ediyoruz. Şu an pozitif, yani fonksiyon artıyor. Alt grafikte bu eğim değerini bir nokta olarak işaretliyorum. Teğet gezindikçe bu nokta iz bırakacak. İzleyin şimdi. Teğet eğri boyunca kayıyor. Eğim pozitif başladı, teğet yataylaşıyor, eğim 0'a düşüyor. Bu ne demek? Fonksiyon artmayı bırakıp duruyor. Ve şimdi negatif oldu. Teğet aşağı bakıyor, fonksiyon azalıyor. Tekrar 0'a yaklaşıyor, bir daha yataylaşıyor, tekrar pozitif. Fonksiyon yine artmaya başladı. İşte iz tamamlandı. Alttaki grafiğe bakın. Bu iz aslında türev fonksiyonunun ta kendisi. Ve gerçek türev grafiğini çizdiğimde bakın birebir örtüşüyor. Çok önemli bir şeye dikkat edin. Türevin 0 olduğu noktalar, bunlar yukarıdaki grafikte tam olarak tepe ve çukur noktalar. Bakın bağlantıyı görüyor musunuz? Türev 0 olan yer fonksiyonun yön değiştirdiği yer. F üssü eşittir 0. Teğet yatay. Fonksiyon ne artıyor ne azalıyor. Tam dönüş noktası. Türevin pozitif olduğu bölgelerde fonksiyon artıyor. Türevin negatif olduğu bölgelerde fonksiyon azalıyor. Türev bir fonksiyonun röntgen filmi gibi. İçini dışını gösteriyor. Şimdi türev alma kurallarını görelim. X üzeri 1. Doğrusal bir fonksiyon. Türevi sabit. 1. Her yerde aynı eğim. N eşittir 2. X kare beliriyor ve türevi 2x. Doğrusal bir fonksiyon. Eğim x büyüdükçe artıyor. N eşittir 3. X küp ve türevi 3x kare. Parabol şeklinde. N eşittir 4. Bakın kalıbı görüyor musunuz? Her seferinde üs bir aşağı iniyor ve eski üs katsayı oluyor. İşte kuvvet kuralı. X üzeri n'in türevi n çarpı x üzeri n eksi 1. Üssü aşağı indir, 1 azalt. Bu kadar basit. Şimdi iki fonksiyonun çarpımını düşünelim. Yeşil fonksiyon f, kırmızı fonksiyon g ve mor olan ikisinin çarpımı. Bakın çarpım ikisinin birleşik davranışını gösteriyor. Peki bu çarpımın türevini nasıl alacağız? İşte çarpım kuralı.
f çarpı g'nin türevi eşittir f üssü çarpı g artı f çarpı g üssü. İlkinin türevini al, ikinciyle çarp. Sonra ilki kalsın, ikincinin türevini al, topla ve sonuç bu. F çarpı g'nin türevi. Ve en güçlü kural zincir kuralı. İç içe fonksiyonlar. X kare. Mor grafikte sin x kare. Bir fonksiyonun içine başka bir fonksiyon koymuşuz. Zincir kuralı diyor ki dışarıdakinin türevini al ama içerideki fonksiyonu olduğu gibi bırak. Sonra bunu içerideki fonksiyonun türeviyle çarp. Sin'in türevi cos. İçerideki x kare olduğu gibi kalıyor. Çarpı 2x yani x karenin türevi. Sonuç cos x kare çarpı 2x. Bu fonksiyona bakın. Tepeler, vadiler, eğilip bükülen bir eğri. Bu eğrinin sırlarını türevle çözeceğiz. Teğet doğrusunu alıp eğri boyunca gezdireceğiz. Pozitif eğim, fonksiyon tırmanıyor. Eğim küçülüyor, tırmanma yavaşlıyor. Durdu. Teğet tam 0. Teğet yatay. Burası bir tepe noktası. Negatife döndük, inişe geçtik. Tekrar 0, bir çukur noktası. Ve bir tane daha. Eğim yine 0. İşte 3 kritik nokta. Türevin 0 olduğu yerler. Yatay teğet çizgileri bunun kanıtı. Ama hangisi tepe, hangisi çukur? İkinci türeve bakıyoruz. İkinci türev pozitifse çukur, negatifse tepe. Çünkü ikinci türev bize eğriliğin yönünü söylüyor. Şimdi işler 3 boyuta çıkıyor. X ekseni, Y ekseni ve Z ekseni. Bu yüzey x kare artı y kare fonksiyonumuz. Bir kase şeklinde. Her noktanın yüksekliği x ve y'ye bağlı. Farklı açılardan bakalım. Bu yüzeyin her noktasında eğimi nasıl ölçeceğiz? Tek değişkende teğet doğrusu çiziyorduk. Burada kesitler. Y'yi sabit tutuyorum. Y eşittir 1. Bu düzlem yüzeyi kesiyor ve bir eğri oluşuyor. Bu kesitin üzerinde teğet çizebilirim. Bu teğetin eğimi bana x'e göre kısmi türevi veriyor. Bu sembol f'in x'e göre kısmi türevi. Teğet kesit boyunca kayıyor. Solda eğim negatif, ortada 0, sağda pozitif. Tıpkı tek değişkendeki gibi ama sadece x yönünde. Şimdi diğer yöne bakalım. X'i sabit tutuyorum. X eşittir 1. Y yönündeki kesit, teğet çiziyorum. Bu bana y'ye göre kısmi türevi veriyor. F'in y'ye göre kısmi türevi. Aynı mantık ama bu sefer y yönünde kayıyoruz. Eğim değişiyor. Peki bu iki kısmi türevi bir araya getirirsek ne olur? Bir noktada hem x kesitini hem y kesitini çizelim. İki eğri birbirini dik kesiyor. Ve bu iki teğet doğrusu bir düzlem belirliyor. İşte bu teğet düzlemi. Tek değişkende teğet doğrusu vardı. İki değişkende teğet düzlem var. Şimdi son bölüm. Gradyanın gerçek gücünü göreceğiz. Bu yüzeyi hatırlayın. Merkezde en alçak nokta var. Burası dip ve kenarlara doğru yükseliyor. Bir kase düşünün. Ortasına bir bilye koysanız tam merkeze yuvarlanır. Şimdi kuş bakışı bakalım. Tepeden bakınca yüzeyin yüksekliğini göremiyoruz. Ama başka bir şey görüyoruz. Bu daire aynı yükseklikteki noktaları birleştiriyor. Haritadaki yükselti çizgileri gibi düşünün. Her daire bir yükseklik seviyesini temsil ediyor. İç daireler düşük yükseklik, dış daireler yüksek. Daireler birbirine ne kadar yakınsa eğim o kadar dik demektir. Ve işte gradyan vektörleri. Her noktada bir ok var. Bakın, her ok merkezden dışarı bakıyor. Çünkü yüzey merkezden kenarlara doğru yükseliyor. Gradyan her zaman en dik çıkış yönünü gösterir. Şimdi dikkat edin. Bu ok kontür çizgisine teğet. Bu oksa gradyan. Aralarında tam 90 derece var. Bu tesadüf değil. Gradyan her zaman kontürlere diktir. Bunu 3 boyutta görelim. Bir nokta seçiyorum. Bu noktadaki gradyan vektörü bu ok. Eğer bu yüzeyde bir dağcı olsaydınız ve en hızlı şekilde tırmanmak isteseydiniz, tam bu yönde yürürdünüz. İzleyin, gradyan yönünde yürüyoruz. Her adımda en dik yokuş yukarı gidiyoruz. Bakın, yol hiç dolambaçlı değil. Doğrudan yukarı, en verimli çıkış. Peki gradyanın tersi yönde gidersek ne olur? En dik iniş. Bu yol aşağıya doğru gider. Aslında bu fikir, makine öğrenmesinde kullanılan gradient descent algoritmasının ta kendisi. Bilgisayarlar hatalarını en aza indirmek için tam bu yolu izler. Kırmızı yukarı, mavi aşağı. Gradyan bize yüzeyin tüm hikayesini anlatır. Tepeden bakınca adeta bir yol haritası gibi görünür. Nereye tırmanmalısın, nereden inmelisin, nerede durmalısın. Ve tüm bu bilgiyi taşıyan şey nabla f'dir. İki sayıdan oluşan bir vektör. X'e göre kısmi türev ve y'ye göre kısmi türev. Sadece iki sayı.
Ama bu iki sayı bir yüzeyin tüm sırlarını taşır. Kısmi türevler tek başlarına birer kesit bilgisiydi. Ama bir araya geldiklerinde tam bir yön haritası oluştururlar. Ve işte türevin hikayesi burada bitiyor. Tek bir noktadaki eğimden başladık. Sekant doğrusu teğete dönüştü. Teğet gezindikçe türev fonksiyonu doğurdu. Kurallar bize hesaplama gücü verdi. Kritik noktalar fonksiyonun sırlarını açtı. 3 boyuta çıktık, kısmi türevler ve gradyan bizi karşıladı. Biz sayı doğrusundaki basit bir eğim fikri tüm evreni anlamamızın anahtarına dönüştü.